Dans cette vidéo, on va voir le lien entre intégrale et primitive. Donc, on va voir la théorie niveau terminal, quelques théorèmes fondamentaux pour après pouvoir calculer des intégrales sans passer par un calcul d'air. Donc, on rappelle ce qu'on a déjà vu sur les intégrales. Donc, pour une fonction, on commence par définir l'intégrale d'une fonction positive. Donc, voir les vidéos précédentes, l'intégrale de a à b f de x dx, c'est l'aire du domaine ici assuré. Donc entre la courbe de f, l'axe des abscisses, x égale a, x égale b. Alors, on va montrer que si f est continu et positif sur AB, la fonction grand F définie par grand F de x égale l'intégrale de ax f de t dt est la primitive de petit f qui s'annule en a. Donc si on intègre de a à x, c'est-à-dire si on regarde l'aire ici, ça on le nomme grand F de x, donc intégrale de ax f de t dt, eh bien on va montrer que c'est, si on dérive, c'est f de x. Et on va montrer aussi que f de a égale 0, ce qui prouvera que grand F est la primitive de petit f qui s'annule en a. Alors, on va faire la preuve avec f continu et donc positive et croissante sur AB. Donc on va faire le dessin. Donc on a une fonction croissante sur un intervalle AB. Et donc pour calculer f' de x0, on va prendre la méthode habituelle, x0 appartenant à l'intervalle AB, x0 plus h, et puis on va calculer f de x0 plus h moins f de x0 sur h, et on va faire tendre h vers 0. Si on a une limite finie, cette limite finie, c'est f' de x0. On revient à la définition de première de la dérivée. Alors, f de x0 plus h, c'est l'aire de cette partie, par définition pour le moment d'une intégrale d'une fonction positive. Donc c'est l'intégrale de a à x0 plus h de f de t dt. Donc c'est comme ça qu'on a défini grand F de x. Maintenant, f de x0, c'est-à-dire l'intégrale de a à x0 de f de t dt, c'est cette partie. Si on fait la différence entre les deux, il va rester l'aire ici. Donc f de x0 plus h moins f de x0, c'est l'aire sous la courbe entre x0 et x0 plus h qu'on pourrait noter donc intégrale de x0 à x0 plus h f de t dt. Alors, on va encadrer cette partie, donc je redessine ici entre x0 et x0 plus h. Et donc on voudra encadrer l'aire ici, f de x0 plus h moins f de x0. Là on a f de x, petit f de x0, et là on a
f de x0 plus h. On va prendre ce rectangle dont l'aire ici est inférieur à l'aire totale assurée, f de x0 plus h moins f de x0. Et donc on a fois f de x0, c'est l'aire du rectangle, qui est plus petit que f de x0 plus h moins f de x0, l'aire assurée sous la courbe. Maintenant, on va prendre ce rectangle qui majore, qui est plus grand que l'aire sous la courbe, et donc f de x0 plus h moins f de x0, c'est-à-dire l'aire sous la courbe, qui est plus petit que l'aire du rectangle, donc de base h et de hauteur f de x0 plus h. Alors, on obtient donc l'encadrement f de x0 plus h moins f de x0, qui est encadré par h f de x0 et h de f de x0 plus h. On divise le tout par h, f de x0 plus h moins f de x0 sur h est compris entre f de x0 et f de x0 plus h. Alors, maintenant, on va faire tendre h vers 0. Ça va tendre, c'est une constante, vers f de x0. Comme la fonction est continue, quand h tend vers 0, f de x0 plus h tend vers f de x0. C'est la continuité. On rappelle que si f est continu en x0, limite quand h tend vers x0, h tend vers 0 de f de x0 plus h égale f de x0. Et donc avec le théorème des gendarmes, ici ça tend vers f de x0 quand h tend vers 0. Conclusion, limite quand h tend vers 0 de f de x0 plus h moins f de x0 sur h égale f de x0. Comme cette limite est finie, on en déduit que f, grand F, est dérivable en x0 et le nombre dérivé, c'est la limite qu'on a trouvée, c'est-à-dire f de x0. Comme ce calcul est valable quel que soit x0 appartenant à l'intervalle AB, donc là on avait pris x0 et h tel que x0 plus h appartiennent à l'intervalle AB, donc on en déduit que c'est valable pour tout x0 de l'intervalle AB, donc grand F est dérivable sur l'intervalle AB, et sa dérivée, c'est f. Ce qui veut bien dire que f, grand F est une primitive de petit f. Il suffit maintenant de regarder ce qui se passe pour f de a. Voilà, donc c'était grand F de x égale intégrale de a x f de t dt. Donc f de a, c'est l'intégrale de a à f de t dt. Donc c'est l'aire, on prend la courbe, et puis c'est l'aire ici du domaine entre a et a. Donc l'aire c'est 0. Donc f de a égale 0. Et on sait que quand on a une condition initiale, il n'y a plus qu'une primitive de petit f qui vérifie f de grand A égale 0. Donc grand F, l'intégrale de ax f de t dt, on vient de montrer que
par des considérations d'air que grand F est la seule primitive de petit f qui s'annule en A. Alors, deuxième propriété qui découle de la première, si petit f est une fonction continue et positive sur l'intervalle AB, l'intégrale de A à B de f de x dx égale grand F de B moins grand F de A, où f est une primitive quelconque de petit f sur AB. Alors, la démonstration est assez simple. Donc, soit f une primitive de petit f, x qui a la fonction qui a x associe l'intégrale de ax f de t dt d'après la propriété 1 est aussi une primitive de petit f. Donc, d'après le cours sur les primitives, il y a une constante grand C qui existe entre grand F et cette primitive. Donc, grand F de x égale intégrale de ax f de t dt plus constante. Deux primitives d'une même fonction diffèrent d'une constante. Ensuite, on calcule f de b, c'est l'intégrale de, on remplace x par b dans cette relation, intégrale de a à b f de t dt plus constante. On calcule avec cette formule toujours grand F de a, intégrale de a à a f de t dt plus constante. Donc égale, par des considérations d'air comme tout à l'heure, constante. Donc la constante, c'est grand F de a. Donc là, je peux écrire intégrale de a à b f de t dt plus grand F de a. Et donc, si on reprend cette relation, on a bien grand F de b moins grand F de a égale intégrale de a à b f de t dt. Ce qui démontre la propriété. Voilà, donc c'est valable quelle que soit la primitive grand F de petit f. Maintenant, on va passer aux fonctions continues de signe quelconque. Toute fonction continue sur AB admet une primitive sur AB. Alors, on va prendre une fonction positive sur un intervalle AB, mais pas forcément continue sur un intervalle AB, mais pas forcément positive. Alors, on va admettre qu'une fonction continue sur un intervalle AB admet un minimum. Donc, soit m, petit m, le minimum de f sur l'intervalle AB. C'est-à-dire f de x est toujours plus grand que m. Ou, alors quand x appartenant à AB, f de x est toujours plus grand que m, ou f de x moins m est positif. Et donc, en utilisant les propriétés précédentes, f de x moins m, la fonction qui a x associe f de x moins m, admet une primitive rangée sur l'intervalle AB. On va poser grand F de x égale g de x plus mx. On a f' de x
égale g' de x plus m. Mais g' de x, c'est, comme g est une primitive de f de x moins m, g' de x, c'est f de x moins m. Plus m. Et il reste f de x. Conclusion, grand F est une primitive de petit f sur l'intervalle AB. Voilà, donc ça découle du fait que toutes les fonctions positives et continues sur l'intervalle AB admettent une primitive sur AB. Donc c'est facile de montrer ensuite que toute fonction continue sur AB, pas forcément positive, admet une primitive sur AB. Maintenant qu'on sait que toute fonction petit f continue sur AB sur un intervalle admet une primitive, on va pouvoir définir l'intégrale entre a et b de n'importe quelle fonction continue. Donc si f est une fonction continue sur un intervalle i contenant a et b, alors la grandeur grand F de b moins grand F de a ne dépend pas du choix de la primitive grand F de petit f sur i. Cette valeur est par définition intégrale de a à b f de x dx. Et donc ça va rejoindre la propriété qu'on avait vue pour les fonctions continues et positives. C'est une extension de ce qu'on avait vu pour les fonctions continues et positives. Alors, il faut simplement montrer que ça marche quelle que soit la primitive grand F de petit f, donc soit f et g, deux primitives de petit f sur l'intervalle i. Donc là, la définition, contrairement à une fonction positive, on n'a pas forcément a plus petit que b. C'est une définition euh, qui ne dépend pas de l'ordre de a et b. Donc, si f et g sont deux primitives, on sait que f égale g plus constante. Donc, f de a égale g de a plus constante, f de b égale g de b plus constante. Donc, f de b, en faisant la différence des deux lignes, f de b moins f de a égale g de b plus k moins g de a moins k, il reste g de b moins g de a. Donc cette grandeur est indépendante de la primitive. Et donc c'est ce qu'on appellera l'intégrale de a à b f de t dt pour une fonction continue quelconque. Et si f est positive, ça n'est pas en contradiction avec la définition qu'on avait donnée pour l'intégrale entre a et b d'une fonction. Ça correspond pour une fonction positive à l'aire, ça c'est toujours valable, quand f est positive, l'intégrale de a et a plus petit que b, l'intégrale de a à b f de t dt, c'est l'aire de la partie assurée. Mais la définition qu'on vient de donner est beaucoup plus large, puisqu'on peut avoir a plus grand que b et une fonction f de signe quelconque, continue mais de signe quelconque. Il suffit de trouver une primitive de petit f et de calculer f de b moins f de a. Et pour terminer la boucle, si petit f est une fonction continue sur un intervalle i contenant petit a, alors la fonction grand F définie par grand F de x égale intégrale de ax f de t dt est la primitive de petit f sur i qui s'annule en a. Donc c'est une propriété qu'on avait montrée pour une fonction positive avec des considérations d'air. Maintenant, avec tout ce qu'on vient de voir sur les fonctions continues, on va pouvoir le démontrer, le généraliser à n'importe quelle fonction continue de signe quelconque. Donc on va poser pour la preuve grand F de x égale intégrale de ax f de t dt. Donc on veut montrer que c'est une primitive de petit f. Donc soit g une autre primitive, enfin une primitive, on sait maintenant que comme f est continu, d'après le 4,
soit j'ai une primitive de petit f sur l'intervalle i. On sait que l'intégrale de ax f de t dt, on peut l'écrire g de x moins g de a. Voilà, c'est ce qu'on a démontré c'est ce qu'on a pris comme définition dans le 4. Et donc maintenant, si f de x, grand f de x égale grand G de x moins g de a, quand on dérive, f' de x égale g' de x, qui prouve que f est aussi une primitive de petit f. On va vérifier f de a, c'est l'intégrale de a à a f de t dt, c'est-à-dire g de a moins g de a avec la primitive g, puisqu'on sait qu'elle existe, égale 0. Et on sait qu'en rajoutant une condition initiale, on a f est l'unique primitive de petit f sur i, tel que grand f de a égale 0. Voilà pour la théorie en terminale sur les intégrales.